In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, et Christum, Filium Eos unicum Dominum nostrum, qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Vecine, passus su Poncio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad inferos, tiacia die resurrexida mortuis, ascendit ad celos, setet ad exteram Dei Patris omnipotentis, interventure, Mentorus est judicare vivos et motus, gredo in spiritum sanctum, sanctum ecclesiam catholicam, sanctorum communionem remissionem peccatorum, canis resurrectionem vitam et Amen. Pata nostra, quies in celi sanctificetur nomen tuum, et adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et imite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus vendris Tui, Iesus, qui dauci et nobis fidem. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus vendris Tui, Iesus, qui obret nobis pem. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus vendris Tui, Iesus, qui perficiat nobis caritatem. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Wir beten das erste schmerzhafte Geheimnis, der für uns Blut geschwitzt hat, und bitten um die Frucht des Geheimnisses, nämlich eine wahre Reue über unsere Sünden. Pater Nostra, qui est in Caelis, sanctificetur nomen Tum, advenia dringum Tum, fiat voluntas Tua, sigut in Caelo in Terra. Panem Nostrum, coridianum da nobis, hodie et nobis, debita Nostra, sigut et nos dimitimus, debitoribus nostris. et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Amen. Ave Maria gratia plena, Dominus tecum benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria Mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostre, amen. Ave Maria gratia plena, Dominus tecum benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria Mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostre, amen. Ave Maria gratia plena, Dominus tecum... Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus vendris tu Iesus, Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus vendris tu Iesus, Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria, Patria et Filia et Spiritui Sancto, sicud erat in principio et nunc et semper, Et in secular secularum, Amen. Und Domine Jesu dimite nobis debita nostra, salva nos vigne inferiori, perduc in celum omnes animas meas, que misericordia tui maxime indigent, Amen. Wir beten das zweite schmerzhafte Geheimnis, der für uns gegeißelt worden ist, und betrachten die Frucht des Geheimnisses und bitten auch darum, nämlich die Reue besonders über die. fleischlichen Sünden. Pater Noster, quies in Celi, sanctificetur un momentum, ad venia drenum tum, fiat voluntas tua, sicut in Celo et in Terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et imite nobis debita nostra, sicut et nos timitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, benedictus fructus vendris Tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, benedictus fructus vendris Tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tue mulieribus, e benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae amen gloria patri et filio et spiritui sancto sic ut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum amen domine iesu dimite nobis debita nostra salva nos ab igne inferiori perduc in cielo omnes animas preciati meas quae misericordiae tuae maxime indicent amen Wir beten das dritte schmerzhafte Geheimnis, Der für uns mit Dornen gekrönt worden ist, und bitten dabei um die Frucht des Geheimnisses, nämlich um einen besonderen Reueschmerz der geistigen Sünden, des Stolzes und des Hochmuts. Pater Nostra qui es in gelis sanctificetur nomen tuum advenia trenum tuum, fiat voluntas tua sicud in et in terra. Panem Nostrum godidianum da nobis odie, et dimite nobis debita nostra, et nos dimitimus debitoribus nostris. et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui muleribus, e benedictus fructus vendris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui muleribus, e benedictus fructus vendris tui Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus vendris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus vendris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus vendris tu, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiore, perduc in celum omnes animas presiatim eas, quae misericordiae tue maxime indicent. Amen. Wir beten das vierte schmerzhafte Geheimnis, der für uns das schwere Kreuz getragen hat, und bitten dabei um die Frucht des Geheimnisses, nämlich, dass auch wir täglich unser Kreuz mit Freude Jesus Christus nachtragen. Pater Nostra, quies sanctificetur nomen Tum, regnum Tum, fiat voluntas Tua, sicut in Celo et in Terra, panem Nostrum, quodidianum da nobis, hodie et nobis, debita Nostra, sicut et nos dimitimus, debitoribus nostris, et nos in Lucas, in tentatione, se libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Gloria patri et Spirituis et spiritui sanctus, sicutera dim principio et semper in saecula secularum, Amen. Domine Jesu dimite nobis debita nostra, salvanos ab igne inferiore, perduc in celum omnes animus preserte meas, que misericordie tui maxime indigent, Amen. Wir beten das fünfte, schmerzhafte Geheimnis, der für uns gekreuzigt worden ist, und bitten dabei um die Frucht des Geheimnisses, nämlich, um eine gute Sterbestunde und die Annahme unseres Todes, so wie es Gottes Wille ist. Pater Noster, quies in Celi Sanctificetur Nomen Tum ad Venia Drenum Tum, fiat voluntas Tua, sigur in Celo et in Terra, poenem nostrum quotidianum da nobis hodie et nimite nobis debita nostra, sigur et nos timitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus vendris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus vendris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tu Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiore, perduc in celum omnes animas presiate mias, que misericorde tui maxime indicent. Amen. Sancte Michalac Angele, defende nos in brulio contra nequitia med insidias diabolo presidium, impere di Dio sublicieste precamo tuque princeps minitia celestis, Sater Marius, que Spiritus maninus, quod manem arum, per in mundo, divina virtute in de trude. Amen. Heiliger Josef, bitte für uns. Heiliger Leopold, bitte für uns. Heiliger Florian, bitte für uns. Heiliger Clemens Maria Hofbauer, bitte für uns. Heiliger Rupert und Heiliger Virgil, bittet für uns. Heiliger Martin, bitte für uns. Heiliger Georg, bitte für uns. Heiliger Hemmer bitte für uns. Maria Schnee, bitte für uns. Herr, gib den armen Seelen im Fegefeuer die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchtet ihnen. Herr, lasse sie ruhen in Frieden. Amen. In Omnipatris et Filii Spiritus Sancto. Amen. Gelobt Jesus Christus und Maria in Ewigkeit. Amen.